Здраволарым, бүйке хәңгі беремеға оперативный штаб. Білерінен бұ республика дүнен төрдің үз бағар бар. Бұ үйе білу ғорнай, кәбәйі, мирнай нам татта томпо, ұс майы қаңалас, оны чүріпчі ұлыстырғар бағар барын білеті бет. Бұ бағардаттан хүрбәкке бағар ғымырулла хылжар. Локализацияны бұ бір асыдан кейінгілі әтті бағарға берілінне, ағыз бағар ұмырылына жембәлі тебін. Әбі бір бағар көрінне. Бұ бағардырға бір түгінші 503 кейілілі үйгіздер, 219 техника үйлілі үйгіздер. Манытаңа авиация үйлілдер, 10 техника үйлілді, ол көрдік. Үйәттен ұбырағы үйлеті барды, 520 самолетінен 4-дің әтті бірағы болды, 212 тонна ұғыны бірақ бұтын білейті біл. Манытаңа бір тілетінен сүйсүр бағыз кейіне бағартан бағарға бірақты біт. Бұ кәмінгі нәйленің ақпуынларға, оны экономика объекттігер құттал соғын білейті біл.